İslâm dini paklıq ve temizlik dinidir. O temizlikni imannıñ bir qısmı, bir parçası dep esaplay İslâm dini. İnsannı er şeyde, evvelâ ruhiy, maneviy, em de cinsiy, yani beden paklığına çağıra. İbadetlerniñ qabul olması, olarnıñ paklıq esnasında eda etmekte bağlı. Bu paklıq yolunda yapılğan er bir iş pek yuqarı fiyatı degerli ve onı yapqan kişige büyük ecir. Savaplar, aliy mertebeler berile. Allahu Teala Quran-ı Keriminde pak temiz qullarını sevgenini aqqında bir qaç yerde zikir etilip keçile. Cümleden, Tevbe suresiniñ 108-nci ayetinde, Estaizu billâh, Fihi ricalun yuhibbune en yetetahharu, vallahu yuhibbul mutahhirin. Sadakallahul azim. Yani, onda temizlikni sevgen adamlar bar. Allah da çoq temizlengenlerni sever. Bu meselede, bu ayet-i kerimede, kimer tefsirlerde Bu tualete barğan soñ topraqnen yapmaq kerek, taşnen yapmaq kerek. Ya bu tatarlar, İmam Şafii de bular ibriqnen baralar degen ne? Burada bu cevap ki, yani Vallahu yuhibbul mutatahhirun, yani Allahu Teala temizlengenlerni sever deyip, bunı suvnen yapmaq daa efsal olğanını añlatqan mufassirler bar. Yani taareti suvnen yapmaq. İşbu ayette Allahu Teala paklıq ve pak insanlarnı maqtamaqta. Yani Allahu Teala qatında paklıq ne qadar emiyetli ekenini körsetip tura. Peyğamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem Cami-ül Sağirde keltirilgen Tetahhazu bi kulli ma istata'tum fe inna Allaha Teala bena l-İslame ala nafazate ve len tedhulul cennete illa kullu nazifun. Sadaqa Resulullah. Yani imkâniyetiñiz olğanı qadar pak ve temiz oluñ. Pak ve temiz oluñ, çünki Allahu Teala İslâm dinini paklıq üzerine bunyat etkendir, bina etkendir. Burada bina keçe, Allahu Teala bena İslâm, yani paklıq üzerinde bina etti İslâm dinini. Cennetke de faqat pak kişiler kirecekler, temiz kişiler. Demek, epimizniñ temiz yaşağan yerlerimiz, oquğan ve iş yerlerimiz, şeer ve köylerimiz pak, temiz, abadanlaştırılğan, donatılğan olması işbu hadis-i mübarekten añlaşıla. Atalar sözümiz bar da, it olsa, köpek de olsa yatqan yerini sıpırır. Onıñ içün temizlik, temizlik ve temizlik. Ve başqa bir hadiste ise Taberani ketirmekte, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, En-nafazatu ted'u ilâ-l-iman vel-imanu ma'a sahibihi fi cenne. Yani paklıq insannı imanğa çağıra, temizlik. İman ise o saibinen beraber cennet. Yani paklığın ne qadar emiyetli olğanını em hadis, em Quran bizge böyle añlata. İman ve paklıq sım-sıqı bir-birinden bağlıdır. Ve bağlı eken, neticesinen ise cennet ekenligi, bunıñ soñunda da cennet ekenligi yahşı bilmemiz zarur. Bunı pek yahşı bilmemiz kerek. Yani imannen temizlik bizni cennetine alıp baracağını, bunı yahşı bilmemiz zarur. insannıñ qalbi de pak olması kerek. Yalnız tıştan pak olıp da, qalbi qara olsa, bunda da fayda yoq. Çünki qalp insan bedeniniñ padişası. Yürek, qalp, o, qalan azaları da oña tabi olurlar, yürege, qalbe. İmam Ğazali, rahmetullahi aleyh, şöyle degen, Kişi, insan açıq körülgen pisliklerden saqlanmaqnen beraber gizli pak, gizli pak, gizlisini de pak etmesi lâzim. Açıqtan körülgen pislikler üstünde urbalarnıñ da olar, başqa olar, içinde olğan gizlilerini de saqlamaq kerek, dey İmam Ğazali. Çünki gizli eksiklikler kişini yalnız bu dünyada elâketke alıp barmayıp, ahirette de elemli azapqa rastkeltirmege sebep olur. Paklıqnı istegen qalp sanki bir melâikelerniñ qonğan yuva kibi qalptir, pak, pak yürek. Amma pisli bir yürek, içinde qarası olan ne, ona melâikeler nasıl bir qonaq tapıp da onda kelip otursın? Yani temiz yüreklere, pak yüreklere melâikeler de kelip bir yuvaya qonğan kibi qona ekenler. Ve ayet-i kerimede Ya eyyühellezine âmenû izâ kumtum ilâs-salâti fe'asilû vücûhekum ve eydîkum ilel merafiqi ve emsihû bi ruûsikum ve ercülükum ilel ka'beyn. İlâ âhir ayet. Maide suresiniñ altıncı ayetinde abdest hususında kelgen ayette de, Ey iman etkenler! Namaz qılmağa tura ekensiñiz, elbette, yüzüñizni, qollarıñıznı tirsekleriñece yuvuñız, başlarıñızğa mes çekiñiz ve ayaqlarıñıznı tobuqlarğace yuvuñız, dep buyura. Namaz içün qalp pakliginen bir sırada beden, suv, kiyim, yani urba, yer, Ve temiz ve pak olması şart. Yani namaz içün bular episi, suv, beden, o namaz qılacaq yer ve urbaları da temiz olması şart. Ve Allahu Teala Quran-ı Kerimde daa bir ayetinde İsmail aleyhisselamnen İbrahim aleyhisselama böyle buyura ki, Tahhir beytiye lit-taifine vel-akifine ver-raki'as-sucud. Yani tavaf, itiqaf, ruku, sucud, secde, ruku yapqan, yani namaz qılanlar içün Beytimni paklañız, yani Beyt-el-Haram, Allahnıñ evi, evimi saqlañız, temizleñiz, paklañız. Degen olsa, Allahu Teala böyle buyurğan olsa, Peyğamberimiz de, sallallahu aleyhi ve sellem, namazda Peyğamberimizge Allahu Teala Peyğamber İbrahim Halilullaya oğlunen İsmailnen ekisine Tahhir beytiye lit-taifin vel-akifin dep söylediyse, menim evimi temizleñiz, paklañız, ruku, secde yapanlara dediyse, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme de Müddessir suresinde Ve siyâbeke fatahhir, yani urbalarıñı pakla, temiz yapın, dep Peyğamberimizge buyura. Onıñ içün ve demek üst-baş, urbalar pak ve temizlenip, temizlengen kiymek er birimizniñ müim borcumızdır. Bunı añlamaq kerek. Ve Furqan suresinde de Ve enzelnâ mines-semâi mâen tahûrâ. Yani Allahu Teala öz-özüne edip, öz rahmetini, rahmetini, yani yağmurnı evelden eyi haber. etip, yellernen haber berip bergen Zattır ve gökten de pak suvlarnı, yani yağmurnı yağdırdıq. Allahu Teala böyle dep ayta. Özüniñ merhametinen gökten pak suvlarnı, yağmurlarnı endirip, onnen qullarınıñ paklanmasına irade etkenini beyan etiken. Suv Alla Taalânıñ eyilik nimeti ekenligini de er birimiz aqıldan çıqarmamaq ve suvu israf etmemek, açıq kranları, şeyleri qapatmaq, buları da yahşı tüşünmek kerektir. Bunı da köz ögüne almaq kerektir. Evde, azbarda aqqan suvlara da biraz nazar taşlayıq. Boşuna aqacaqmı, boşuna israf etecekmi? Şunıñ kibi, İslâm dini insannıñ yaşağan, aşağan ğıdalarına da pak olması aqqında da saqt olmamıznı ete. İslâm talimatında ne ki elâl etip üküm etilse, o faydalıdır. Ne ki haram etilse, o zararlıdır. Allah Taalâ buyura ki, Ya eyyühellezîne âmenû kulû min tayyibâti mâ razaqakumullah, razaqakum, veşkurû lillâhi in kuntum iyyâhu ta'budûn, İnnemâ harrama aleykum meytetu ve'd-demu lahmul hınzîr, mâ uhille bihi liğayrillâh, femen itturra ğayra bâğin ve lâ âdin felâ ismen aleyh, innallâhe gafûrun rahîm. Yani, ey iman etkenler! Sizge bergen rızqlarımıznıñ temiz olğanlarından aşañ. Eger tek Allağa qulluq etseñiz, yani Allağa bir taneyip de qulluq etecek olsañız, aşlarnıñ temiz olğanlarını aşañ. Eger siz tek Oña şükür etip vergennesine, Allah sizge yalnız ölükseni, yani leşni, qannı, domuz etini ve Allahtan başqasınıñ adı añılıp soyulğan ayvanlarnıñ etini haram etti. Yani, soyulğan ayvannıñ qanı ölükse, yıqılıp öldümi, biri tutıp öldürdimi, yerden aşağı tüşip öldümi ve hastalanıp öldümi, bunıñ eti, domuz eti, qatiyen haramdır. Ve domuz etinden olan her ne ki var ise, ilâclıq içün qullansa da haramdır. Er kim bulardan aşamağa zaruriyetten mecbur olsa da, bir miqdar açlıq sebebinden aşasa, onı aşamasına günah yoqtur, onı aşamasına, şübhesiz ki, Alla Taalâ çoq bağışlayıcı, çoq merhametlidir. Yani burada biraz toqtayıp keçmek kerek olacaq ki, İslâmda zorluq yoq. Zaruriyetler yasaqlar ortadan çıqardı. Ed-daruriyetu yuhibbul hurumat, yani zaruriyet haram olan şeyleri mubah eter. Yani mubah degen söz, men yapayım da, sen yap degen söz degil. Amma o adam, meselâ, susadı, suv içti. Amma sen de suv iç deyip emir etmege çare yoq, çünki o susamadı. Burada da bu haramları istimal etmede de bu şey var ki, meselâ, bir işni yapmaq zorunda qalsa, adden aşmamaq, ve o şeyni devamlı elâl saymaq, saymamaq şartınen zaruriyet miqdarı qadar aşay bile. Bu vaziyette dinge köre günah işlemegen sayıla. Amma bunı biraz añlatayıq ki, nasıl? Meselâ, öyle ola bilir ki, demin söyledim ki, domuz etinden ilâc. Eger başqa türlü nelerden olmasa, şeylerden de Bu derdi içün kerek olsa, meselâ, bu Özbekistanda yaşayanlar çoq böyle yılanı ne etip, yağını şişege qoyıp, onı çıqarıp bir ilâc içün qullana ediler. O elâl olmay, haram, amma o hastalığa ilâc içün faydalı. Bunda da, meselâ, o Viprotoks degen bir ne bar. İlan zeeri, yılan zeerinden yapılıyor öyle mazlar, şeyler. Onı saqın elâl deme. Kimersi, a, derdi, çünki elâl değil. Elâl degil. Haramlığı haramca qalıy, lâkin şu hastalığa şifa verme, yapmaq içün, bunı güzeltmek içün qullanıldığı taqdirde mubah olur. Yani qullanması mümkün o adama. Ve diger bir nede, şimdi gençlerimiz İslâm dinini ta ana Quranda domuz eti haram, aşap olmay, amma kitti armiya. Ve orada anası-babası yaqında yoq, ya cebinde parası yoq, parası olduğı taqdirde de restoranlerde o elâl aşlar yoq. Napması şart, ölmek kerekmi? Yoq. Eger ölse, yarın mahşer künü bedeni ondan Allahu Tealâya arz etecek, bu aşamayıp öldü dep. O sebepten yana ölmeycek miqdarı ve orada arbiyada verilen işleri becerecek miqdarı niyetinen şunı aşayım da, şuna zahmet çekmeyim deyip aşamaq mubah, haram olduğı da. Yani İslâm dininde zorluq yoq, amma böyle yengillikler bar. Haram, amma çaresi yoq onıñ. Anası-babası yaqında yoq, aşama çaresi yoq ve ilâ. Ana böyle şeylere günah işlegen sayılmay. Amma qalan yerde eger kim onı zevqlenecek olsa, o, bu tuvar etinden de güzel eken, deyip aşaycaq olsa, o vaqıt haram. İnsannıñ maneviy alemi pak olması, onıñ tışqı aleminiñ paklanmasına da dos-doğru bağlıdır. Demek, insan bu hulquna deyler, bundan keçken er bir şeyge ciddiy itibar bermesi lâzim. Rabbimiz epimizni pak qullarından etsin. Allah Teala buyura ki, İnnallaha yuhibbut tevvabin ve yuhibbul mutatahhirin. Yani, Baqara suresiniñ 222-nci ayetinde keçe ki, elbette, Allah bilmeyip yapqan hatalarımızı, tevvabin dediği, bilmeyip yapan günahları içün aqiqiy tevbe etkenlerni ve eyi paklanıp yürgenlerni, temiz olğanlarnı seve. Allahu Teala Quranda böyle buyura. Ve hadis-i şerifte de böyle bir Peyğamberimiz ayttı ki, İnnallaha Teala tayyibun yuhibbut tayyibe, nazifun yuhibbun nazafate, kerimun yuhibbul kerame, cevadun yuhibbul cevade, Tanazzafu aftinekum ve la teşebbehu bil yehud. Yani Allah Teala paktır, temizdir, temizlikni sever. O cömerttir, cömertlerni sever. Onıñ içün Azbarlarıñıznı ve etraflarıñıznı, yaşağan yerleriñizni temiz tutuñ, Beni İsrail qavmine beñzemeñ, dedi Peyğamberimiz. Ne dedi Peyğamberimiz? Yani olara beñzemeñ, başqa millet. Yaşayan yerleriñiz, azbarlarıñız, etraflarıñızı, mühiti temiz tutuñ ve olara beñzemeñ. Bütün insanlar ve şu cümleden musulmanlar er daim özlerini yaşap turğan ev, azbar, soqaq ve şeerlerniñ temiz ve abat olması içün ciddiy areket etmeleri lâzim. Bu meselede Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kene bir hadisinde, Termizi ketire ki, İnnallâhu nazifun yuhibbul nazafe. Yani Allahu Teala temiz, pak zattır ve temizliklerni sever. Kene bir hadis-i şerifinde ise böyle degen, İnnallâhu Teala cemilun yuhibbul cemal. Yani Allahu Teala güzeldir ve güzellikni sever. Yani azbarıñ etrafında güller saçıp, güzel, temiz, terbiyalı, tertipli qoyulsa, güzel oluy, dülber oluy. Allah da o güzellikni sever. Buna binaen evler, soqaqlar, şeer, köylerimiz daa güzel, abat ve pak olmasına küç ve ğayret yapmaq kerek. Ve yapayıq, inşallah. Büyük sahabiy Ebu Musa Ansariy Basrağa kelip, şöyle degen, Men sizlerge Azreti Ümer radiyallahu anhu tarafından Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetlerini ögretmek ve şeerleriñiz, soqaqlarıñıznı, evleriñizni daim ter-temiz etmege ögretmek içün yiberildim, dedi. Azreti Ömer halifelik devrinde El-Ensariyi Basra şeerine yollayan soñ vardığından bu şeyleri söyley. İmam Siriniñ rivayetinde kele bu. Ve Ebu Sufyan da böyle Ebu Sufyannıñ nesini Ebu Şeyhe özüniñ Musennef adlı kitabında rivayet etip keçe, bu kitapta Ebu Sufyan da şöyle degen, Sahabe-i er kün etraf, azbar ve soqaqlarnı temizlemege, ter-temiz etip sipirmege buyura edi. Yani sahabelerden de bu qaldı. İşte, sayğılı cemaat, epimizge malüm ki, endi avalar suvumağa başladı. Yani küz faslı, ondan ne kelecek? Qış. Qış faslınıñ suvuq künlerinde yaqınlaşmaqtamız. Aynı böyle zamanlarda er bir insan temizlikke daa çoqça riayet etmesi lâzim. Yaşağan yeri, ev, odalarınıñ temizligini saqlamaqnen beraber, beden azalarını, yani bedeni pak tutmaq, tez-tez suvnen yuvunıp turmaq, güzel qoqu dağıtqan vastalarnı qullanmaq, ten, beden ve urbağa güzel qoqular sepip, er bir mümin musulman içün lâzim işlerden sayılır. Bu kibi qaidelerge evvelâ özümiz, soñra evlât zürriyetlerimize de riayet etmek, alda amelde ayat keçirmege areket etmemiz kerek. Camilerge kelin, üst-başı pis, avurda barıp abdest ala kelin, yalan ayaq kelip bunda basay, Naskileri, ayağındaki çorapları yıllarnen yuvulmamış. Bu şeyler uyğunsız şeyler. Bu şeylere çoq diqqat etmek kerek. Yani, orada demin dedim ki, suv ayet-i kerimede keçe ki, Allanıñ bir muqaddes bir paklayıcı şeyi. Onı da muqayet etmek. Burada açaylar ne, o, prorok vot eto skazal deyip bir-birine hadis tarif eteyler, suda şarıl-şarıl aqay. Bu şeyler. Ve burada da kelip kirpaz, usta sasıq baqılmamış bu şeyleri yapmamalı. Etraftaki camiye kelgen adamlarnıñ maddesini bulatmamalı, temiz olmalı. Ve camide degil, yolda yürgen vaqıtte da, avtobusa minse de, bir yere bardığı vaqıtte da öyle pis, sasıq olsa, er kes ondan nefretlenir. Başqa dinde olanlar bile. Onıñ içün musulman, aslında, temizlik, aftada bir kere hammam yapmaq, bu şeyler episi İslâmdan çıqqan şeyler. Afsus ki, bugünki künde biz köremiz ki, başqa dinlerde bu daa ziyade qullanıla. Ögrendiler batı ükümetler bu şeylerni, İslâmdan ögrendiler de, olar şimdi bizden daa. Onıñ içün bu şeylere çoq diqqat etmemiz kerek ve böyle areket etmemize devam etmek kerekmiz. Musulman kişi özü yaşağan yerini, köyüni de temiz saqlaması lâzım. Aqiqat, temizlik paklıqqa riayet etmek kerek. Ve temizlik paklıqqa riayet etmek musulmancılıqnıñ müim nişanlarından biridir. Paklıq imandandır, dep beyan etilgen atalar sözüniñ mezmunı da şu qadar keñ manalı öz içine alğan ki, bu mümin kişiniñ faqat ibadeti degil, belki yürüş-turuşı, kiyinmesi, aşap-içmesi, edebi, bu episi bir ğade, bir ğaye olması lâzim o insanda. Yalnız yani tışqı körünüşi. İmam Ğazali ne dey ki, Olduğıñ kibi körül, körüldüğüñ kibi ol. Yani, böyle lafnı ne dep daa o bay ter-temiz üstten kiyip de, içi qara olsa, bu da olmaz. İçi temiz olıp da, tıştan da allas-bullas gezse, bu da doğru. Azizler, evlerimiz, şeer ve köylerimiz ne qadar temiz-pak etmeye tırışqanımız kibi, ecdatlarımıznıñ da, mevtalarımıznıñ da, olarnıñ qabirleriniñ da ebediy ratlıq yerleri, mezarlarınıñ da, larına da emiyet bereyik. Öyle allar ola ki, alıp ketip babasını qabristana köme, bir qaç yıldan soñ kelip, o qabristandakiler, babamnıñ qabri nerede edi ya, felânçağa aytsañız, maña tapıp olamayım. Neden? Çünki ziyaret etmedi, oña emiyet vermedi ve babasına, anasına hürmet, eger hürmeti olsa, o baba, o ana vastasınen bu dünyaya keldi. Ve babası küfür ehli olsa bile, emrini yapmaq şart. Amma harama ya İslâmnıñ şartlarını yaptırmamaq maqsadı olsa babasınıñ, o vaqıt yapmamaq mümkün. Amma qalan işlerde yapması şart. İşte, azizler, evlerimiz, şeer, köylerimiz, etraf müitlerimiz, yollarımız, bularnı temizlemege tırışqanımız kibi de, yani mevtalarımıznıñ, olarnıñ ebediy yataq yerleri olğan qabristanlarnıñ, mezarlarnıñ, olara da emiyet bereyik, olarnı vaqtında temizlep, süpürip, quruğan otlarnı otlardan temizlep, tertipke ketireyik. Bizlerniñ de evlât ve insaniy borcumız eken, becerdigimizni köstereyik ve bunı da balalarımız da körsin. Çünki bir zaman bir adam, babası çoq qart olmuş, apayı dedi ki, E, ğayıp et babañı. E, ne yapacaq? Baba kitmey, çuvala qoydı, arqasına urdı. Yanında da bir oğlu bar. Ekisi kittiler, çöle bıraqtı. Çuval taqım bıraqtı. Oğlu dey ki, baba, çuvalnı ne almadıñ? E, saña ne kerek çuval, dey. Ya sen qart olsañ, men nenen alıp kelecem seni? Yani biz bunı yapsaq, bizim balalarımız da bizim qabirlerimizni temizlemeye ne Şu qaidlerge amel etip, özümizni ve etraf müitni maddiy ve maneviy paklıq paklap olsaq, ayatımız bereketli, eki dünyamız saadetli olur. Epimiz şu vaqıtta yurt tınçlığı, halqımız feravanlığı, iman-itiqadımızğa yaraşqan salih amellerden becermege munasip eylesin. Çaremiz bar eken, Allahu Tealâğa şükürler aytayıq. Allahu Tealâdan şeer ve köylerimizden daa güzel olmaq olması, yurtdaşlarımıznıñ tınç, aman olması, eki dünyada saadetli yoldan alıp barması, amellerine bereket berip etmesi içün dua etemiz. Allahu Teala epimizniñ qalbimizi ve zahirimizi ve batinimizi, yani körünen, körünmeyen, pak etip yürgen qullarından eylesin. Amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Elhamdülillah.